Ole tun tuma chuan LNG huaiti shillona diklo anga ngaite pakhate teya taran le shilfia ihan tumle don taila Jerusalem sakhat ani to ngai don lo ti thu kha amasa in an soi taila ilen huaiti thuzia pakhata chuan Jerusalem sakhat ani to lo tur thu ain ziaka voina Israel ram khu ram pakhatanga anom de sia wangin ilen huaiti shilok na hi adik lo ti ya shilfia an oma ilen huaiti shilok chu adik nge diklo athuzia ka tangin kan endon ani sa khazare somnga September khan ilen huaiti chuan irnarna amuwa thin khatin Jerusalem hluya kalle chu anti ture moti in lalpa local ma in chuta chuan la tho tur an nei ni in an ria ani ti in thin khatrin dan chu alo muwa tina kumle kumsanga zre somnga pakhat oga sa chuan wale zualin ti hian asoya Jerusalem hlui chu sakhatle ani ngai to lawang tin setana chuan lalpa fa te ngei tuana henglama lapeng turin a thei top a chua sengkhom huna hian lalpa nia tana inbua se na tulangte an tha thlam theinan ti in helaya Jerusalem hlui chu sakhatle ani ngai to lawang ti lai hi elen huaiti hrilok na thlengdik talo anga mi te soidar chu ania ma se elen huaiti hian Israel ram chu ain din thato don lo atina ani lo ti he thuzia ka hian karon talang don ani Jerusalem lui chu sakhatle ani to ngai to rawang ti lai te atang hi chuan Israel ram din an le to ro tu thu ang leya ma se ahun laya elen huaiti thu lodong song tu te le azia chante kan enin chutiang chu ani lo ti chiang takin alangani inlarna amuhun lai sangkhazare somnga pakhat kuma te hian anjinga kumsang ro rel chu isua local nuwa leya ain trananga khovel chu Krista wangin anlo haranga juda te chu Jerusalema alal leanga juda te chu an hruai tu ni na an chang leang tia zirtirna an vardar na saleya alar le ani he zirtirna ne na injul deuh mai chu Britain rama literalist tia an kau ho zirtirna hi ani poka ani po in juda ho hian mesia chu Jerusalema anlo lomru tanga kumsang ro rel huna chuan Jerusalem hi leya capital ani don ani antive tho pokani hei hi ilen huati le ring tu tam takte khang hun lai mi te khan an pampui lova Judaism ti in an kau sakani voina po hetiang zirtirna hi ala om zelem ka shalem lova he zirtirna in asoi tumber chu juda te hi namthan ani angin iswa local le nuwa kumsang ro rel huna hruai tu ni na chang le dona Palestina ram khu aropui chhole anga vanram capital ani done ti hiani he zirtina diklo hi ringno turin helen huati chuan khang hun lai ring tu te chu afuya ahun lai mi te khan asoitum an rathiama iswa local le nuwa le Jerusalem hian poimona anei tur thu Bible ziak kan mulova juda te poin vo big chan an changdon to ro ti hi ani elen huati khan Israel ram hi a politic zongin din tharle ani to don lo ti in asoilova ani chuan Zionist anti ho zirtirna Jerusalem le juda te chungnun le na tu zirtirna chu Bible mil ani lo thu asoi zok ani hei hi atikrenga iswa thi nu khan tu ma nam than bi kanom to lo rinakal tangin Abraham tha kani thaya tharawa Israel kani thei vek to ti polazia ka tangin kan mu ani juda ten ham than bik ni na chu iswa thi nu khan atop dai towa asangin Palestina a khuan pathian lalram aron indin don ti hi Bible zirtirna omlova hei nge hi elen huatin Jerusalem lui chu sakhat ani tolawang alo ti chu ani juda te vo bik ni na le Palestina ram vo bik ni na chu om to don lo ti na ani chu wangin elen huati hian asoi dik chia Bible nen po ain mil chi ani Bible in kumsang ro rel chu wana kan mang don ti thupuan buwa asoya leya ani don to lo ani ole juni somni pasari sangkhazare somnga khan elen huati chuan iswa chu thlai lote ya
alo le tang atia tuna sani somni panga ni towa a hrilok na adik lo ti na ani tia sei anom le poka hei po hi athuziak chhir chen lo wa ania he tongkam hi thuziak masa te tia mizo tonga kan lelin early writing atanga lak chua ania heti hian ain zia dan tak chu ani kan zinga then ka chuan thutak mu theina hun tha kan neya pen khate te in ma kan son thaya tin rabitin kan ra apiangin arabi dot chia arab turin chaknamin pe ani ma se tuna chuan hun atop trep thowa kumtam tak chunga kan zir te kha tharai lo te chunga anzir atulta ti ani heta hian isu chu tharai lo te chungin alokal don ti aziak lova ma se thuthlung thar ziak tu tena an tongkam man khan ang tho aron mangve ani thuthlung thar ziak tu te poin isua local le na hi man mothak takin an ziak ve ya entirnan an nuya chang te po hi war taka sei ani rombung som pathum chan som pakhat le chan som pani kan chiar chuan tu nai thelom zia in hriata wangle muhil tho arawun to tak zati in hriata wangin chu chu ka soini tuna chuan kan rin tir lai ai khan kan chan dam na chu anai ta jok si ya zan hi aral lek lek towa khuwa war don ta e chu wangin thimathil ti chu peila eng thuamin in thuamang u ole hepra bung som cha som tum pasaria chuan reilo te achina local turo chu a local don sia rei arial to lovang ti in alo sei boka tubuan bung som ni pani cha som ni ya po isuan ti hian johana kha lo hril boka ngai te ka local thuai don ti in hetiang tau tho hian ilen huai te chuan isua local nai to je chu asoya tharai lo te ya local don ti asoi lova hun hununga buana lo thlang turata na nungchang en bua seina hun atam to lo thu asoina ani ole kumsang khazare somnga parwa khan elen huai ti chuan then khatin nungdamin isu an hu ang atia hei hi zol nei diklo ani na atar lang ti kha sei ani lea ole me ni somni pasari sang khazare somnga paru khan metal degree conference a elen huai ti chuan in larna amuwa ti hian in larna amu chu asoya in khom puya tel te chu mutirin ka oma vanti ko chuan then kha chu nge cho an nianga then kha chuan berbu pasari an paltlang anga then kha chu iswa local lena a lak chho turin leyan tamin an omang ti in kan hria tangin he in khom puya mi te hi voina tu ma nungdam anong tolova elen huai te hian asoi swal tamai amni alan dan chuan a ang viawa ma se thudal kil nei hrilon hrethiam tu kan ni chuan buaina omlem lawani entirnan zol nei jona khan nevi khuat chu anin namlet lo chuan ni somli nuwa ti chiat ani don ti apuanga ma se athon thu kan hria thawangin anin lamleta ti chiat ani le talawani jona kha mido theile zol nei diklo ani le tamai amni ni love thudal kil nei hrilok na ani wangin ni nevi kha ti chiat ani le talawani chutiang zelin zol nei jeremia kaltangin ti hian alo soya engtika po nam emo ram emo chungchang thuwa ka pot chuak anga ka thriat anga ka ti chiang ti in lo soi po ni ila chu nam chuan a chung thu a soya wanga thil thalo a hoi san chuan a chunga thil thalo ti ka tum chu kalam le tang tin engtika po nam emo ram emo chungchang thuwa ka siamanga ka dinang ti in lo soi po ni ila ka tong ka chuak ngai thalowa kamit muwa thil thalo ati chuan atana thil tha ti ka tum chu kalam let bokang ti in jeremia pung som pariat cha sari tanga cha soma alo soya pathian in thil tha emo thil thalo emo ati tum te chu alo dong song tu mi hring te azirin alam let le thin ti hi zole te chungchang thuwa bible zir tirna chu ani hetiang tho hian israel te po kha thalera kum somli an om angai lawa ma se lalpa thu an oil ho wangin pathianin athutiam chu athak le a atong kam nge handa taila number bung som pali cha sum thum pali kan chia chuan pathian chuan ram in vain thak nizat ni somli chu ni khat aya kum khat sel kum somli chung zat in po chiat na in tuar pha anga ti chuan ka tum dan ka ti dang lam hi in hriang ti in hemi enga hian elen huai ti soi hi ngai to le taila ilen huai ti hian an hun lai khan
Isu lo kal le turin aringani chutiang chuan pathian po in rem arwat ni turani athuziak than khata te khan hun atlem to zia asoina sa hleya entirnan hun atlem to wangin fa nei po afu to no ti te po in thu aziaka in nei te po tlem chhoze sela athazo kani ti te po athuziak mu tur awma tin ilen huati chuan mishing ta laka pathian do thaina le mishing ta in peilo na awanga alo kal le hun chu ti khotlain om thu asaya advantage ta hian kumsang khajare somli palia beidon ro pui an ton hu khan arin na chu uwan kha chui tlat se inpum khat taka omin pathian kai hroina chu zuize li se vantir ko pathum la tu cha chu dongin tharau thiang lim thil ti theina nen khovel mi te hne na hian puang ni boxer chuan pathian chan ranu chu an hmude to tur ani ya lalpa chuan na satakin aron puyanga na chu thozo to ni in krista po amite hne na an loman peturin alokal dei to bokang hetianga krista lokal hun ti khotlai hi pathian du dan reng chu ani bik lawani hei hi bible sirtina nen po ain mila petara te po in hetiang deuh hian thu min hu chia mi than khatin muanga an ruat angin lalpa chu athutiam konga chuan among love tuma boral du lova mi zong lo sim du in nangmani lama ado thayani zoke ti in petara thon ni bungthun chang kwa khan lo soini kan soi zong te enga khan elen huatin thudel kil chi shilok na asoi alo thlen tak lo wangin ama ka mu dan adang don ani chuan thudel kil neya shillora nei thin ho zol nei tale lalpa soi nge poni se ka mu dan adang angai don ani then kha chuan elen huati thuziaka isu lo kalena ti khotlai ani to ti tongkam te hi an hel deuh thina mishingin kan ti khotlai thain kan ti hnai thailo pathian chuan hun tiam bik anei ti in ngai dan kan nei mai theni hetiang tho hian ilen huati po in ngai dan aneya kumsang ka jare somriat pariata khan isu lo kalena chu ti khotlain omma se atak taka chuan ti khotlai ani lova lalpa hun tiam bik anei thu asai ti khotlai le hun ruat bik chungchang hi han soile taila ani le engwangin nge sangkha jara somre pathuma ilen huatin I swalo kal le na ti khotlai chungchang asia sangkha jara somriat pariata I swalo kal le na hun ruat bik om thu asai le si ni kan ti mai thaya clear dan chin ni am thaya mishing thirna atang chuan ti khotlai ang thaya pathian lama tang chuan ani lo ti hi ani sangkha jara somriat pariata pi huaiti su thuziak pakhathi lo en le taila. The angels of God in their message to men represent time as very short. Thus it has always been present to me. It is true that time has continued longer than we expect in the early day of this message. Our Savior did not appear as soon as we hoped, but has the word of the Lord failed. Never it should be remembered that the promise and threatenings of God are alike conditional. Tin mizo tongin han soile tabok taila mishing te ne na thu cha te an thil na konga pathian van ti ko ta chuan hun chu atoi to hle ani ti an tarlanga hetiang hian kan he na po ama atangin tarlan ani towa he tu cha kan thil tir lai a kan pe se na ai khan hun hi po sei ani ta dewani ti hi adika kan pe se angin min chantam tu chu alo lang le tawat lawa ma selal pa thu chu alo cham to ngaem nai love pathian tu tiam tale volok na te chu thudal kil nei ani ti ria tang turani ti in tuna kan soita kang khan iswalo kalena ngai to zia soina le ti khotlai ani na soina omve ve ya ilen huati hian iswalo kalena ti khotlai ani na asoi hian ahun bi chungchang asor bin berlawa khovel mi te chuan dam chu ngin hun chu top thailo ang maya leiro lu te anjon lain leya hian khwalzin mai kania vanam chu kanin tak ani ti rilrupu in hun hi ti khotlai ani ti in asai tak puizoka elen huati hian alokal hun tak emo hun bi thu ati khotlai na lam hi seiwar atum ani lawa iso lokal le na hi rotlen thwaise aduwa chutiang po chuan mutir ania chumi pe chan chuan van kai tak nungchang nei turin mi te chu a fui thin ani kan soi tumber chu hun bi thuwa iswalo kale na chu thi khotlai emo
ti nai emo chungchang a soi war lo ani bible ziak tu te ang thawin a hun bi chungchang a in kalin peina tura thu cha ani jok ma ani in peireng tur kan ni na be chanin fuina thu a sei thin ani tin bible a po iswa lo kalena ti khotai na chungchang hi a oma chungzinga pakhat chu mathaya bung som ni panga changa tanga chan som pani kha ania heta hian mo nei tu chu alo kal mai lawa alo kal hun chu ti khotlai ani hei hian iswa lo kalena chungchang a en tira chuti rualin iswa lo kalena hi ti khotlai thei nilovin pathianin hun arwan pi kani ti in bible chuan a soi tho bok hebrai ngei tuana chuan ti khotlai ani na thule hun ruat pi om lo thu hi in kalawa zomtir phet antum ngai lawa gri khau ngai tuana chuan engkim hi ain mil thap tur ania ai nga po chuni se kan soi ta kang khat pathian lama chuan hun ruat pik chu ria sa thei ania mishing lama chuan ti khotlai na emo ti nai na emo chu om thei thunga pathianin ati khotlai ani poin ati khotlai don ti kha a resa thawa ati khotlai nuwa hun ruat pik ani chu a resa tho pokani eiwang hian ti khotlai na le hun ruat pik na hi thildik ve ani ole US Civil War hun lai khan England chuan US su adawang tia soi ani le a ole hetilai thuwa hian England chuan US adaw ang ti hi Ellen White chuan a soya ma se soi chu a thleng le talo ti hi thren khat mudan ania chu an rengem lo en taila athujiak hi han chiarila England chuan tuna kan ram chaklo na lai hi ram changa la a indona puan tur ani ngene lo ti angai to meka thilom dan chu lo thli rangin ramdanga te atlanga pui boka tuipui ra la indona puang se in lama achaklo don ti na ni ya chu ramdangin ramchanga anola ang ti ahlawani ramdang te po tuna hian indau turin anin puacha mupa England hi kan ram nen indau se chu hun ramchang chu chuan tun malama Englandin an ram alo soi sak to na khan puba la kan cha kani England lal nu ram op engma za chuan an ngong kol hli na hundam chang chu ano chang ve renga ma se England chuan lok do na a riat chuan hundam chang a mu vele tim ho lovin a chakna chu a vilikanga kan ram chu ani atimwal phoviau mayang England in intaw apuan chuan ram dang zong poin an ham thatna ano chang vera nanga indaw na darzau tak ram tam tak huwa puan a chuakang ti in Testimony for the Church volume pakhatna phek zani samnga pakwa khan an ziakani hetilaya England in indona apon chuan ti hi England in US adawang ti asoi ti tu te tran chan chu ania ma se atu soi pum pui kan en hian England hian US do don ta se ti ya thil om thei tu te a hisap na asoi chuan ani a hriat ani England chuan US adawang ti na ani lawani tin Ellen White chuan Civil War hi iswa local le mai to don ti chinchiana ti in asoi an ti ya chutiang taka asoi na chu am ho lawa Civil War chungchang asoi zo ha te hian asoi zo kani Krista local na chinchiana te hi rin hlal ruwa lovin an chianga heng thil en hian thu tak ring tu inti zong da chu thusil tu nung ane turani pathian chuan thil tu ta le mimir te hi har turin akova van te po khi anom hle thei to lova kan khovel chanchin hian chak takin toplam apan meka nin nung hun rap thak taka kanom meka ni hi kan malo ka khian buaina rap thak jok chu alo thleng dona kan la har thei chuang si lo ti in asoini hei hi Civil War asoina pik anga sei ania sei ania ma se anilawani ani big lawa indona te tram te le sira dang te poko kwat theni chuwangin emi chungchanga po hian Ellen White seilo pui a soyangin antar chuak le ta ani ole salnei ti to pani main isua local leang ti kha sei ani le a thenka chuan Ellen White soidik lo pakhata an pu chu isua local le na thlengin salnei na hi ti top ani don lo ti hi ani chutiang deuh taka thujiak chu kahmulawa ti zongjok hian alawiaka I saw the pure slave rise in victory and triumph and shake off the chain that bound him
while his weak master was in confusion and knew not what to do, for the weak could not understand the word of the voice of God. The in early writing phek zani somret parka khan alo soya pathian tri tu sal chu ne na changin aron tho kha muwa ama phor tu kolte chu athin thla a heti lai hian apu misual chu hrilhai taka omin ti tur a hrelawa misual te chuan pathian o atanga chuak thu te chu an hrathiam si lo ti ania helaya hian Ellen White chuan iswal o kal le ma chi a thil thleng a soya salle salpu chanchin a soya salchu ne na changin alo thawa damala apu chu hrilhei takin am tina ania then kha chuan sal ne na te chu mana ti to pani to Ellen White hi adik lawani antia ma se voina hian sal ne na hi ala renga a hlor so zo kani Global Slavery Index chuan ram za somrup chuanga sal ne na hi ala ani atia kumsang ni somni pakata khan sal anga chor hi mi makta duai somnga chuang an omani official takin sal ne na hi ti top angin langma se ramtam taka ala top lawani hemi chungchang hi soitur tam taka oma tuna ero hunin min deilo chuwangin iswalo kalle thlengin salte anom don ti hi Ellen White soi ani awanga kan ring don lawani chuan Bible kan ring lo ti na ani thai thau ani thupuan bungruk chan so panga a ti chuan lelalte hotu te sepai hotu te miao sa le mithil ti thaile midang boile boilo te po puka te tlanga lungpui phena te han biruwa ti siak ani boile boilo te po iswalo kalle lai hian anom ti alang ani ole ka ti chin kha nari phot mai sela sa khwana lam hoi chungchang kan soidon rengin chumi chuan ti ain ziak tirngot lovin ain ziana bu mingnen soitel ram thin ni se a phek zat kan soitel thai phai chuan soitel thin a tha ani ain ziana bu po soilovin sei pop chu a chui du tan po a boi thak thina ole engpo ni se in zawa in lalpan malsom vek chawro se